Mon enfant bien-aimé, tandis que tu traverses les vallées et gravis les montagnes de ta vie, souviens-toi de ceci, je suis l'architecte de ton chemin, et la joie que j'ai placée devant toi est abondante, ininterrompue dans son flot. Tu as été façonné à partir de l'argile de la terre avec un but, tissé dans le ventre de ta mère avec des fils de joie destinés à danser au rythme de mon délice éternel. Car je suis l'alpha et l'oméga, la fontaine inépuisable de joie qui ne tarira jamais. Dans ton voyage, il y aura des moments où d'autres plaisirs chercheront à captiver ton cœur, promettant la douceur mais ne livrant qu'un goût éphémère. Ces délices mondains ne sont que des ombres comparées à la lumière éclatante de ma présence. Ils peuvent te charmer pour un temps, mais comme toute chose finie, leur attrait s'effacera, leur éclat ternira. Mais pas avec moi, car je suis infini. Ma joie ne diminue pas avec l'indulgence, elle se multiplie. Considère les fleurs des champs, comme elles tournent leur visage vers le soleil, se délectant de sa chaleur et de sa lumière. Elles ne peinent ni ne filent, et pourtant, elles sont parées de splendeur. De la même manière, je t'invite à tourner ton visage vers moi, le soleil éternel, laissant ma vie imprégner ton esprit, guider tes pas et réchauffer ton âme. C'est là que réside la paix qui surpasse toute compréhension, une joie qui ne diminue pas avec le coucher du soleil ni ne se flétrit avec les saisons changeantes. Dans les moments calmes de réflexion, murmure mon nom, Jéhovah, Elohim, Abba, et ressens ma proximité. Partage avec moi les fardeaux qui pèsent lourdement sur tes épaules, car je suis le porteur de toutes les charges, le guérisseur de toutes les blessures. Dans ta gratitude, souviens-toi de rendre grâce pour les bénédictions que j'ai déposées à tes pieds, l'affection de la famille, le sanctuaire du foyer, la nourriture du pain, la beauté de la création qui t'entoure en mille expressions. Chacune est un témoignage de mon amour pour toi, une preuve de mon désir de te voir t'épanouir. Ne serre pas ces dons avec une poigne de désespoir, craignant de les perdre. Tiens-les doucement avec une main ouverte, afin de pouvoir pleinement savourer leur douceur sans peur du manque. Car en moi, il n'y a pas de pénurie. Je suis la source de toute provision. Plus tu me cherches, plus tu me trouves. Et plus tu me trouves, plus grande sera ta joie. La paix que tu recherches dans les possessions ou les accomplissements terrestres pâlit en comparaison de la confiance sereine que l'on trouve dans mes promesses. Que ton regard reste fixé sur moi alors que le monde déploie sa splendeur et son chaos devant tes yeux. Au milieu du tumulte du défilé de la vie, trouve ton réconfort dans ma constance. Mon nom est une forteresse, une tour de force où tu peux te réfugier en sécurité. C'est le murmure dans la tempête, l'encre dans le tumulte, le battement constant de l'amour sous la surface des épreuves et des triomphes de ta vie. Dans ta quête, ne poursuis pas seulement mes bénédictions, mais ma volonté. Désire non seulement les dons, mais le donneur. Aspire non seulement à ma main, mais à mon visage. Car dans ma présence, tu découvriras les profondeurs de l'amour et les sommets de la joie. C'est dans l'alignement avec ma volonté que tu trouveras la force dont tu as besoin, la grâce suffisante pour chaque jour, et la joie qui ne vient pas des circonstances, mais du cœur même de mon essence divine. Hébreux 12 verset 2 t'encourage à regarder à Jésus, le fondateur et le parfait de ta foi, qui, en vue de la joie qui lui était réservée, a enduré la croix, méprisé la honte, et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Considère son exemple, comment il ne s'est pas concentré sur la douleur passagère, mais sur la joie éternelle qui découlerait de son sacrifice. De la même manière, je t'appelle à regarder au-delà des épreuves temporaires, vers la joie éternelle que j'ai préparée pour toi. Ma joie est rendue complète en toi lorsque tu demeures dans mon amour, comme Jean 15 verset 11 en parle. C'est un amour qui t'invite à rester, à habiter, à faire ta demeure avec moi. Dans mon amour, tu trouveras la plénitude de la joie, une joie que le monde ne peut donner et ne peut enlever. Cette joie transcende les circonstances, car elle est enracinée dans la réalité inébranlable de mon royaume, dans la vérité immuable de ma parole, dans la grandeur de ma création, dans la simple beauté d'un matin tranquille, dans les mélodies complexes des relations et des responsabilités. Je suis là. Cherche-moi en toutes choses et de toutes les manières, car en cherchant, tu trouveras. En demandant, tu recevras. En frappant, la porte te sera ouverte. Maintenant, prends courage dans ton cœur. Que ton âme s'élève dans l'espérance, car je suis toujours avec toi. Approche-toi de moi, et je m'approcherai de toi, t'enveloppant dans ma joie, te guidant de mon regard. Réjouis-toi en moi, et je te donnerai les désirs de ton cœur, car tes désirs les plus vrais et ma joie la plus profonde sont une seule et même chose. Alors viens à la source, la fontaine de toute bénédiction. Bois profondément des eaux de la vie que je t'offre librement. Souviens-toi, je suis avec toi. Je suis pour toi. Et en moi, ta joie sera complète.
Lève-toi pour ce nouveau jour, la toile que j'ai peinte avec la lumière de l'aube, fraîche et prête à accueillir les traits des événements de ta vie. C'est un cadeau, amoureusement façonné pour toi, rempli de potentiel pour la joie, la croissance et la douceur de ma présence. Prends un moment, respire profondément et regarde autour de toi. Ce jour est mien, et je l'ai partagé avec toi pour que tu puisses t'en réjouir, célébrant chaque instant alors que nous le parcourons ensemble. Invite-moi dans le récit de tes heures. Parle-moi de tes rêves, de tes inquiétudes, de tes pensées fugaces et de tes désirs les plus profonds. Laissons notre conversation être comme le souffle qui remplit tes poumons, essentiel et porteur de vie. Tu découvriras qu'en m'incluant dans tes pensées, les trivialités qui semblaient autrefois si grandes se réduiront à leur vraie taille, insignifiantes à la lumière de ma perspective éternelle. Un cadeau qui ne sera déballé qu'une fois, ne le gaspillons pas. En toutes circonstances, je t'exhorte, comme le dit 1 Thessaloniciens 5 versets 16-18, soyez toujours joyeux. Priez sans cesse. Rendez grâce en toutes choses, car c'est la volonté de Dieu pour vous en Jésus-Christ. Ces mots ne sont pas de simples idéaux élevés, mais bien la trame même d'une vie tissée avec moi. La joie devient ta force, la prière devient ta ligne de vie, et la gratitude devient le prisme à travers lequel toutes choses se révèlent dans leur lumière véritable et radieuse. La tapisserie de ta vie, comme le souligne le psaume 139, ne m'est pas un mystère. Je l'ai contemplée avec le soin tendre du maître tisserand. Je connais chaque fil de triomphe, chaque lutte, chaque espoir silencieux et chaque chagrin. Et en te connaissant si complètement, je sais précisément comment remplir tes jours de joie. Ne laisse pas ton regard dériver trop longtemps en arrière, ni s'égarer vers l'avenir avec inquiétude. Reste avec moi dans le présent, car c'est là que ma présence réside. C'est ici que je te rencontre, ici que je t'aime, ici que je t'offre ma joie, ici que nous partageons ce jour que j'ai fait. Réjouis-toi, non comme une obligation, mais comme une invitation à vivre pleinement, à une vie imprégnée de l'essence de ma joie, à une vie où chaque moment est une opportunité de voir ma main à l'œuvre. Réjouis-toi, car j'ai fait ce jour pour toi, un vase de potentiel, un canal de bénédiction attendant d'être découverte, savourée et partagée dans la vie des autres. Marchons ensemble en ce jour, avec des cœurs accordés à la symphonie de la création, des yeux ouverts à la beauté que j'ai déposée devant toi, et des esprits prêts à être émus par la grandeur de mon amour. Je suis ici. Je suis maintenant. Et je suis à toi. Dans le tourbillon d'un monde qui raconte des mensonges et des fabrications, ton cœur aspire à quelque chose de solide, quelque chose de vrai. Il est naturel d'être prudent, de protéger ton cœur contre les déceptions et les trahisons si répandues dans l'expérience humaine. Mais je t'appelle à une confiance plus profonde que la compréhension humaine, une confiance en celui qui a traversé les cieux et la terre pour être près de toi, pour te sauver, pour t'aimer inconditionnellement. Considère l'énormité d'une confiance forgée, non dans des paroles, mais dans des actions. Réfléchis au chemin que j'ai emprunté pour toi, un chemin qui a commencé dans l'humilité d'une crèche sous le ciel étoilé que j'ai moi-même créé. Mon amour pour toi n'a pas de limite, il est vaste comme les cieux et intime comme le souffle que tu respires. J'ai marché parmi vous, partagé vos peines, jubilé de vos joies, et suis resté sans péché, tout cela pour t'offrir un amour si profond, un sacrifice si complet qu'il comblerait à jamais l'écart que le péché avait creusé. Pendant 33 ans, j'ai été tenté comme toi, mais sans céder. Comprends la profondeur de cette vérité, dans chaque moment de faim, chaque instance de solitude, chaque murmure de doute qui cherchait à me détourner, je suis resté ferme. Je résistais, non pour moi-même, mais pour toi. Ainsi, quand est venu le temps de donner ma vie, elle était une offrande parfaite, une expiation pour tes transgressions, une porte vers l'éternité. Par mes blessures, tu es guéri. Par ma souffrance, tu es restauré. Par ma mort, tu as reçu la vie, et par ma résurrection, la victoire de la tombe est annulée, et la promesse de la vie éternelle est scellée. Crois en moi, et ces dons sont tiens. Ils ne sont pas mérités par tes actes ni annulés par tes échecs, ils te sont offerts gratuitement, à cause de mon amour débordant pour toi. Maintenant, en tant que ton Seigneur ressuscité, je t'invite à me faire entièrement confiance, sans réserve, non seulement comme ton Sauveur, mais comme ton confident le plus proche, ton ami le plus cher, le Dieu qui se délecte de chaque détail de ta vie. J'ai prouvé ma fidélité dans le plus grand acte d'amour que le monde ait jamais connu. Que cette assurance s'ancre profondément dans ton cœur. En moi, tu as un refuge sur où déposer tes fardeaux, en moi, tu as une oreille attentive pour tes plus grandes ambitions et tes peurs les plus profondes. Parle-moi. Que notre dialogue soit aussi naturel que le lever du soleil, aussi constant que le rythme des marées.
Pas dans la monnaie de votre monde, mais dans la plus précieuse des richesses du ciel, ma propre vie. Dans le jardin de Gethsémané, alors que des gouttes de sueur semblables à du sang perlaient de mon front, c'était pour toi que je priais. Sur le chemin du calvaire, chaque pas alourdi par la croix, ton nom était gravé sur mon cœur. Et dans le cri depuis la croix, tout est accompli, c'était ta liberté que je proclamais. Ce don du salut, cet amour divin déversé, n'est pas une récompense pour les justes. C'est un trésor pour le repentant, un sanctuaire pour le pécheur, un phare d'espoir pour les perdus. C'est la main du Tout-Puissant tendue à ceux qui réalisent leurs besoins désespérés d'un sauveur. Mon invitation résonne à travers le temps et l'espace, au-delà de chaque océan et chaque montagne, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Le poids du péché est en effet une terrible affliction, un fardeau insupportable que tu n'étais jamais destiné à porter. C'est pourquoi, dans mon amour et ma miséricorde infinie, j'ai quitté mon trône, j'ai subi les coups, enduré les clous et embrassé la mort, afin que tu sois libéré de l'écrasante charge du péché. Mon sacrifice était la clé de ta délivrance, l'aube de ta rédemption. Lorsque tu ouvres les yeux aux nouvelles miséricordes du matin, que ton premier souffle soit un souvenir, je ne m'appartiens pas. Je suis à Dieu. Porte cette déclaration avec toi tandis que la journée se déploie, dans chaque choix, chaque défi, chaque moment de silence. Quand le monde t'attire avec ses promesses scintillantes, que cette vérité profonde soit la boussole qui te ramène au chemin de la paix. Tu vois, m'appartenir, c'est satisfaire les plus profonds désirs de ton âme. En moi, tu trouves l'ancre spirituelle et le sanctuaire émotionnel dont ton cœur a besoin. Savoir que tu es à moi, que tu es chéri et adoré, transforme la fibre même de ton être. Cela te confère un but divin et une identité céleste. Embrasse cette vérité, mon bien-aimé, tu es d'une valeur infinie. La croix demeure un témoignage éternel de ta valeur à mes yeux. Quand des sentiments d'insignifiance obscurcissent ta vision, regarde vers la croix. Quand les doutes t'assaillent, regarde vers la croix. Dans chaque triomphe, chaque épreuve, chaque larme et chaque sourire, regarde vers la croix, l'encre immuable de ton âme. Vivre comme quelqu'un qui a été racheté par mon sang apporte une liberté glorieuse. Les chaînes de l'ambition égoïste, les entraves de l'orgueil, les liens de la peur n'ont plus de prise sur toi. Ta vie est désormais une toile pour mon amour, un témoignage de ma grâce. Dans tes actions, que mon amour soit reflété. Dans tes paroles, que ma grâce soit proclamée. Tandis que tu navigues dans le flux et le reflux des exigences de la vie, garde cette alliance dans ton cœur, j'appartiens à Jésus. Que cette assurance façonne tes décisions, guide tes pas et imprègne tes interactions. Avec chaque lever de soleil, rappelle-toi que ta vie ne t'appartient pas, que tu vis, bouges et existes dans l'étreinte de celui qui a tout donné pour toi. Dans le royaume de l'éternité, cette vérité résonne, tu es mon bien-aimé, ma joie, mon trésor. Et comme le déclare 1 Corinthiens 6 verset 19, honore Dieu avec ton corps, ton esprit, qui sont à lui. Tu es une demeure pour mon esprit. Que cette compréhension te remplisse d'un sens du but et d'un appel qui va au-delà du temporel, vers l'éternel. Alors lève-toi, mon cher enfant, avec l'aube de chaque jour, et souviens-toi de ton identité sacrée. Tu es un reflet de mon amour, un porteur de mon image, un vase pour mon esprit. Marche dans l'assurance que je suis avec toi, que je te guide, et que je travaille continuellement toutes choses pour ton bien. Dans les moments de silence, quand le monde s'efface et que tu es seul avec tes pensées, souviens-toi de Matthieu 11 verset 28, venez à moi avec votre fatigue, vos fardeaux, et je vous donnerai du repos. Repose-toi dans mon amour, dans mon sacrifice, dans ma victoire sur le péché et la mort, car c'est aussi ta victoire. Au fil des moments de tes jours, qu'ils soient insignifiants ou lourds de sens, j'aspire à ce que tu m'invites dans chacun d'eux. Je suis toujours présent, toujours attentif, et mon désir est de cheminer à tes côtés dans chaque souffle, chaque pas. Un père qui se réjouit de la joie de ses enfants, danse, et je danse avec toi, rit, et mon cœur chante. Tout don parfait vient de moi, alors que ta gratitude s'élève comme un encens, agréable et doux. Enfin, mon enfant, sache que ton voyage n'est pas solitaire. Je t'ai donné des compagnons de route, des frères et des sœurs pour marcher avec toi, partager tes fardeaux, partager tes joies. Vis en communauté, car c'est en aimant les uns les autres que tu expérimentes pleinement mon amour pour toi. Ainsi, tandis que tu continues à marcher sur le chemin que j'ai tracé pour toi, cherche-moi, parle-moi, appuie-toi sur moi. Je suis ici, toujours présent, toujours prêt, toujours désireux de te montrer la profondeur de mon amour, la puissance de ma force et la tendresse de mes soins. Car tu es à moi, et mon cœur est pour toi, maintenant et à jamais. Amen.